tensa. Tayri, tayri, ucan i ten-yessaren, demɛen ad rebḥen, ddren rad ixef-nsen. Meḥmud aya-nnem, ass-a yeffeɣ lexdem. Berra! Niɣ ad raɣ sécurité. Tuɣa ij lmudir n ccarika yesɣarq deg umarwas. Yax ixeddṣ tucrict n tmenya-nnes. Tettudni. U tudfeɛ xeṣṣeɣ-nnes. Mara wa tefhimt ca, ruḥ ɣer comptable ac-issefhem. Ad ac-issen leḥsab i ɣak di ccarika-ya. Mi d-xak d-iduren. Necc mi d-issifen di manaya. Nniɣ-ac ffeɣ xafi berra. Wah, ad iffeɣ berra! La walu, iteffeɣ ca berra. Uma Meḥmud, wekkreɣ-t xeṣṣeɣ-at i ɣayda-nni gi ccarika. Ad dak ittṣerref mux ixes, ad ig dak mux ixes. Acku ɣak bu rḥeqq ad tessiwred. U ɣak rḥeqq ad tneṭqed xelli s ij wawar. Tesrid? Wa qqec Arezqi dur ɣa bab-nnes. Ẓriɣ mac tebder tewriqt. Ma tɛeqqred umi tumaḍ, smaha-nneɣ ad t-iḥemma Rebbi, tenḍari ɣa berra. Ḥuma s-tḥerwet cikk agra-nnes marra tsekfef. Tumaḍ tadzenz marra agra-nnes ṭṭmeɛ dayes ccit. U qqec ɛad ṭṭmeɛ tɛenni dayes ɛad. Tɛeqqred? Ccarika ggiɣ-tt s tidi-inu. Marra min d-ac-iniɣ ffeɣ berra. S tidi-nnek. Umi qqaren tidi-nnek nni? Ṣṣafaqa tay tuɣa tẓewwaḍ. Zi tuɣa ddewwext, smaha-nneɣ ad t-iḥemma Rebbi. Kulci tẓewwaḍ. Tiwda-s marra agra-nnes. Wa tettu ca. Asma anna ccix akin d-yuman ac tmerc. Ḥuma yetxerf ddar marra min yeɛdun. Ta tuɣa wa tessin walu tseyyar. Wah. Ca tusi-d cek testaɣelt. Ḥina d ac min dinni. Učem shercet, sbuhrit, rebdat n duqma, sɛaṭet. Kini ɣij n ḥact, kini ɣij n ḥact cadeau, tuceɣ. Qa taki-d ɣir ci nhar xseɣ cek. Ɣak ak-yini leɛqel-inek ci n ḥact zi manaya. Semmi da yejjan ca ɣak d-qerbeɣ bac ac-awḍeɣ. Ira tqeǧǧɛed da idur. Waxxa mani ra ṣebbaɣ akik. Manaya qaɛ bac ac-awḍeɣ. Qa iwḍeɣ-c. Ma tessned ɛad min d-igguren-nni? A Ssi Sɛidi. Hani cakenniw. Xanẓar. Waxxa. Raja, raja, kini ɣij ḥajet. Azu ɣir a c-sfekkaɣ a bébé. Wa ɣak ci mani ɣa tsensid nhar-a yemken, yak? Cqa ɛeqbeɣ taddart-inu. War tettu ca mer tayyawt-inu Narǧis meskina ɣar ad teffeɣ zi sbiṭar, ad d-tas s ccɣel-nnes ɣar villa-nnes. Sma traḥ rxu. Mamec teqqimt ci ḥaja rxu, mliḥ? Lḥemdulillah, dɣiya ɛetqen cem iɛessasen. Iri kkafṣi cem ubuhari-nni. Lḥemdulillah. Tuɣa yagg uḍbib rxu, inni udi min xef i ɣa d-akked. D anexriɛ wa. Narǧis, xseɣ a m-iniɣ qa tiriɣ mliḥ ar ɣas ssneɣ origine n ssabab. Xtu min yeɛdun qa yeɛdu. Wa ssineɣ. Ca ḥedd yarzu ad ayi-ineɣ, ca ḥedd yarzu ad ayi-yesbuhri. Ideg n tudert i ttɛiceɣ niɣ d tabarcant. Wa tiri d baba-m? Zay yessen ira ɣam lɛeqd-nni, ca yebbuhri cwayt? La. Wanita yuz-d ɣari nican. Wa yesseqsi di ca, wa yuzu di ca. Iwa igi tcekked? Wa ssineɣ nican. Maca Najwa-nni tegg dayi ca n deg n rxezrat, wa d ayi-tḥemmel, wa d ayi-tqebbel. U xminni d ayi-txezzar, itbeddar-as uɣembub. U di tiṭṭawin-nnes tegg dayi ɣezzu. Tiri d nettat. Mayemmi lla? Maca mayemmi? Xzar cek. Xzar cek min dinni jar-awem. La, wa din walu jar-aneɣ. Wa nettat texs a ɣayi tqarreb. Maca nec wa ɣayi kid-s walu. Dinni mi xef. U tismin teggent ktar zi manaya. Narǧis. U din min ɣa s-nuffaɣ rxu. Mara din ci nict n texsert, qa d cem. Texsed-ayi? U mamec ččiɣ amum? Salim, mara teqqared-ayi deg n rhad, ɣa ḥend ad ayi-tesgeɛded lmeɛnawiyat. Ɣas qa. La, tidet. Mezgin hani umi cem-ẓriɣ, daci ɣak ci n tḥajet tjebbed dɣa. Iwa ɣa jji cek tiggujed xafi ḥessen-ac. Minzi nec di ijj n tḥenjart, tudert-nnes tɛemmer s imxumbar d nneḥs. Wa din mi xef ɣa tarnid rhemm-inu. Niɣ tarzud a c-inin texsed tabuharect. Yac min d am-iruḥen, c xseɣ a kim-buhriɣ. Alu, Mimun. Aḍza. Zeɛma tiri d Najwa-nneɣ i d as-yarẓmen tawwart i umaruc-nni? Ra d netta. Qa tuɣa yekker iqaber Narǧis. Ɛumar, seqsi-d xafi. Wah, qim. Xseɣ a m-iniɣ a Najwa-nneɣ, min dam tegga Narjis ḥuma ad as-teggeḍ qaɛ amenni? Wa das ggiɣ walu. Wa ɣari bu ufus di min das imsan, waxxa markat-nnes da heǧǧen ktar. Maca a wečma qa ɣari vidyuwat-nnem. U qa manaya mara yeffeɣ ɣar lbulis, qa maci mliḥ i neccin, u maci mliḥ i sbiṭar, u maci mliḥ i cem. Qa manaya d lefḍiḥa. Qa ixeṣṣa wa iteffeɣ ɣar iwdan. Mic mi uriɣ. Nec uḥreɣ, uḥreɣ. Aqam su, su. Uḥreɣ, wa ǧi. Wa tegg walu deg uzeǧǧif-nnem. Zid akid. Wa xseɣ bu beddaɣ, uḥreɣ. Yuɣen yak labas? Beɛɛed-ayi cekk g ujayen. Balak a ɣirin. Maca cwi cwi, tqawsiɣ. Karim. Ɛziz iqa da? La, wa da bu yeǧi. Awi-d ijj n lkas n waman. Waxxa, awi-t beɛda. La, la, la. Ad ruḥeɣ ɣar la piscine. Karim? Mic yuɣen? La, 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 walu, din walu. Ḍhar-ayi xmi k-tcu umuntif. Mani amuntif ɛawed? Tuɣ nniɣ-am awi-d lkas n waman, la? Iwa akka ɣa daxel ad uceɣ aman. Di tɣufi wa zemmareɣ ad qqimeɣ ɣa daxel. Uzuɣ ad cemmeɣ cwiṭ n lhawa. Mic temxawaḍeḍ? Nniɣ-am wa din walu a Ṣaliḥa. Karim, ma ẓid axnec. Iǧǧi-s n Ssi Sɛidi. Sefkar-is isem-nnes, isem-nnes? Narjis. Narjis, tenni nettat. Tzeddeɣ kiz da? Wah, nettat tzeddeɣ da. Maca rxu wa da bu teǧi minzi qa ddawax, tehrec cwiṭ meskina, di sbiṭar Buhriyin. Waxxa. Wa tettu, xmi d-ɣa yas Ssi Sɛidi, ini-as ɣaneɣ d-yas. Waxxa sidi. U mara teẓrid Karim, wa tettu ad ayi-d-traɣid. Yalla, lɛawn. Ma fiha walu. Acku wa ɣa yebyin ad inɣ Ḥasan? Ad yiri d Ɛziza. Aṣi. Muckil. Wi tt-igin bra ckk. Mayemmi da tnufar? Ṣaliḥa, mi teqqar? Necc ad nɣeɣ Ḥasan? Qa mamec ma tegga lɛalaqa-inu necc d Ḥasan, qa ssarseɣ-t deg ucan uma. Ma yemkenc. I mayemmi xak uzzun? Necc ma ssneɣ. La, la. Ca dinni jar-awem kenniw. Ur ma tfehmed. Necc wa zemmareɣ a t-ggeɣ. Necc ixeṣṣ-i ad ẓareɣ min s ɣa kkeɣ. Min das ɣa iniɣ i Ɛziz-ic? Ini-as qa jjreɣ. Ula netta. Akka a ṣaḥbi! Ma teggem? Min dinni? Ẓriɣ ca n ijjen udef ɣer lvilla. Umi d ay tenna tamcumt-nni n txeddant wa da ura d ijjen, tuɣa ssneɣ billa tennuffaḍ ɣer daxel. Cekk wa ǧi d bu Karim. Karim, wah. Maci necc wa giɣ walu. أقسم بالله ma giɣ ci lḥajet. Xseɣ ci ɣic ur tḥess. Rami ruḥeɣ ɣer Ḥasan, netta tuɣa d bu yeǧǧi. Aha, tesrid kulci. Zid akidi ɣer kumisarya, rexd nini-d marra min ɣak. Mi ɣa iliɣ di kumisarya? Acuɣer mi ɣa iliɣ? Necc wa giɣ walu a ṣaḥbi, wa giɣ walu. Zid akidi i c-nniɣ. Iwa. Yalla. Isteqsa xafi ca n yijjen? Wah. Wa xafi steqsan? Ijjen d pulisiya. Pulisiya? Min d am-inna? Ini ad ac-iniɣ Ḥasan aqa-t di sbiṭar. Aqa jar tudart d lmut. Wi t-yuktin? Nɛir wi yuzzun a t-ineɣ. I mi xef i cem-isteqsa nneɣnit? Isteqsa-yi xak, isteqsa-yi x Narjis, isteqsa-yi x Karim, isteqsa-yi ura x Ḥasan. Yuzzu ad issen ma din ci umxumber jar-awem, ma din ci umxeyyaq. I Karim, mi tuɣa da itegg? Ma is ikka beɛda? Tuɣa innuffar zzay-s, rami yuya uca yeffeɣ. Iḍfer-it. Ur ẓriɣ takis. Iwa min d am-inna, min d as-tennid? Nniɣ-as wa da ḥedd ihedder. Mi t-iẓra yeffeɣ zɣar-is, qa iqqar-as rext qa yettnuffar adda nitadit. Ma ɣa cem melmi tessned min ɣa tegged? Yalla, ruḥ tqabel ccɣel-nnem. Ḥasan wa yemmut ca. Meḥmud? Teswed ijj n lqahwa. Meḥmud, yak labas, min icuɣen? Twalaɣ ṛṛay-nnek tbeddel, ca n rexbar ɛeffanni. Wa ɣa-m bu rexbar. Yak labas? Tagwara ad nɣen Ḥasan. Ini wellah. Iy wellah. Ḥasan? Wi k-iẓun ad ineɣ Ḥasan? Ca n jjen iga-t dayes. Ca netta xas yaẓẓun. Sbigi, tiǧen d ssbab marra min ɣa imsan ammu. Netta tuɣa itɛawan Ɛziz ḥuma ad isbuhri Narjis. U netta tuɣa d ssbab ḥuma ad temmuṭ tḍeddist-nni. Ya mmi-s n leḥram. Ra d uḥnin tra leɛqel, mi zi ɣa ifekker walu. Tuɣ s ad am-d-iɣḍer mmi. Acimi s-tfak Ɛziz-is? Ɛziz ad iwet amur n Narjis. Cudaf marra mani ɣa uneggar, ad idewri netta d Karim. Ay a Meḥmud-nneɣ, maɣa mix itnehwar netta? Mix isnekkar ɣur-i deg birikula taqqar? Yak netta mḥelk yufa-d faqanneɣ deg ccariɛ, ɣa-k lexbar? Qa mara yemmut Ḥasan u ṭṭfen Karim gin di leḥbes, tafat waḥed cem d Narjis d ibiḥni ɣa mguɛdis. Xmi ɣa yetwaqebbeḍ Sɛidi ɛla ḥal. Mani ɣa traḥeḍ? Ma ɣas teqqimeḍ ɛadni? Wac messiweḍ taḥt ɣer lvilla-nni? Tuɣ jemɛeɣ xli leḥwayeǧ. Rezzuɣ ci ṛaḥeɣ ɣer taddart-nni ad ẓaɣ d warrat nneɣni. Nqerɛay-d ur zzak-s, ur rezzuɣ ci ad ẓaɣ d warrat nneɣni ya Meḥmud. Asma, qessimeɣ-ak-in. Seqqdin wet iẓuran, aggur d aɣemmuy. Qbel ma tufid ixef-nnek menḍar ɣer zzenqet. Waxxa, ad kkaɣ, ad jemɛeɣ leḥwayeǧ-inu qa usiɣ-d. Yalla, qa trajiɣ cem. Zeɛma mayemmi wa d-merǧic? Zzi-s ad as-awiɣ igri-nnes kulci i Sɛidi. Narjis. U din min ɣas nuffa ɣer xu. Mara din ici nict texseɣ-t, qa d ccem. Texsed-ayi? Marra wi cem yesrun, yuḍa zeg wur-inu, imeṭṭawen wezɣan.